Үөрэппит дьоннорбор махталбын тиэрдэбин. Кыра бэйэбин кынаттан көтүппүт үөрэппит дьоннорбор махталбын тиэрдэбин. Сөпчө биһиэхэ бүгүн Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназия сүрдээх долгутуулаах бэлиэ күн ааста. Билигин биһиги гимназиябыт саамай кыра үөрэнээччилэрэ 11-истэргэ баҕа санааларын тиэрдиэхтэрэ уонна чыычаахтарын көтүтүөхтэрэ. Выпускниктар Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын бэһис кылааһын үөрэнээччилэрин аатыттан итиитик истинник Эҕэрдэлиибит! Санааҕыт санааҕыт барыта туоллун, баҕарбыт үөрэххитигэр бары киирин. Улаатаҥҥыт, үлэһит буолаҥҥыт гимназист ааккытын өрүү тута сылдьын. Гимназист аатын өрүү тута сылдьын. Махталбын тиэрдэбин Кыттыра бэйэбин Кынаттан көтүппүт Үөрэппит дьоннорбор Ыччаттарбыт, дьэ, аҕыйах күнүнэн экзаменнэри туттаран, тиһэх чуораан тыаһынан ситии-хотуу аттестатын ылан, олох киэҥ аартыгар үктэнээри сылдьар Биһиги бу республикаҕа биллэр үлэлээх улуустааҕы гимназиябыт бары бу быйылгы дьылга бүтэрээччилэрэ. Эһигини дьэ бу хаамай бу олоххут эппиэттээх кэмнэригэр үктэнэн эрэргитинэн, саха буоларгытын билинэн Ытык мааны дьиэҕэ аҕыс салаалаах аал луук мас анныгар тоҕуоруһа мустубуккутунан Арчы дьиэтин дьоҕус коллективын аатыттан эһиэхэ күндү оҕолорбутугар нөрүөн нөргүй буолуохтун! Күндү оҕолор, эһиги дьэ быйыл бу оскуоланы сүрдээх бэлиэ сылга бүтэрэн эрэргитинэн биһиги эһигини өссө төгүл уруйдуубут, айхаллыыбыт. Ол курдук дьэ Маарыкчаан ыччаттара диэн Чурапчы эдэр ыччаттарын туһунан романы суруйан бу быйыл 125 сааһын Төрөөбүтэ 125 сааһын бэлиэтээбит Эрилик Эристиммит ити бэлиэтиир сылбытыгар уонна то сурук-бичик аҕата Семен Андреевич Новгородов эмиэ 125 сыллаах юбилейнай сылыгар эһиги бу оскуоланы бүтэрээри сылдьаргытынан биһиги истиҥник эһигини эҕэрдэлиибит. Тоҕус хаттыгастаах халлааҥҥа олорор үөһэ үрдүк аньыыларбыт илин халлааҥҥа олороллор. Онон дьэ бу аал мас икки өттүнэн илин диэки хайыһан тураргытыгар көрдөһөбүн. Уолаттар бөттүгэр, кыргыттар олоттугар. Үт санааҕыт тобулуннун диэн Бу билигин хаамай эппиэттээх дьэ ситии-хотуу аттестатын ылар кэмҥит бытыйан тирээн тиксэн кэллэ элбэх экзаменнары туттарыаххыт. Онтон аны дьэ үрдүк үөрэхи дабайар бу урукку да өттүгэр бу биһиги гимназиябытын туттарбыт оҕолор үксүлэрэ билигин дойду араас муннуктарыгар үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр үрдээх үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьалларын биһи барытын истэ-билэ сылдьабыт. Онон быйылгы да бу оскуоланы бүтэрээччилэр ситиһиилээх буолуохтара диэн баҕабыт баһаам. Дьэ билигин бурдук гынабыт. Уҥа хаҥас илиибит маннык туга баар дии бу. Ытыспытыгар хабыллар хаба ортотугар туохтаргытын уураҕыт. Мантыйбыт уһун соҕус буолуоҕа иһирдьэ. Ол иһин балааны түргэн оҕустук быһаарабын. Дьэ холобура маннык туттубут. Уонна буоллаҕына дьэ бу уҥа илиибитинэн бу икки иккинэ курдук илиибитинэн ылабыт уонна буоллаҕына маннык сыһыарыахпыт ол иннэ буолуттан билигин быһаарабын эрэ диэн билигин уонна хам тутан биһин уонна хам тутан биһэн бараҥҥыт туохтуугут мин эһиэхэ билигин бириэмэ биэриэхчэ онно буоллаҕына дьэ бу оскуоланы бүтэрэн эрэр дьон киэҥ аартык үктэнэн эрэр дьон баҕарар баҕар элбэх буоллаҕа дии хас биирдии киһи бэйэтэ туспа ону баҕар хараххытын быһа симэн тураҥҥыт дьэ саныыгыт Мин маннык үөрэх үөрэхпин маннык бүтэриэхтээхпин уонна инники идэбин маннык таламмын дьэ диэҥҥин хас биирдии киһи бэйэтэ туохха төрөппүттэригэр да буоллун, туохха да буоллун хаалар дьонноругар иҥин үтүө анааларгытын барыта аныыгыт. Дьэ эрэ харахпытын быһа симмитибит уонна аныыбыт. Уонна мин эһиэхэ хараххытын аһын диэм уоҕа ким бүппүт бэйэҕит аһан иһээринэр диэн. Чуолка үчүгэйдик олох долоҕойгутугар түһэрэн тураҥҥыт санаан. Дьэрэ, уолаттар санаам бүттүүн кыргыттар. Иликтэр, маладьыастар. Дьэ, бүттүгүт дии барыара. Эр дьэ билигин хаһан баҕарар кыыс өттө инники диэхтээх эр дьоннор кинилэр кэннилэриттэн барда. Онон буола дьэ билигин бу үс кут чүмэчиттэ умайан турар эбит. Онно ханнык баҕарар чүмэчигэ Хастыы буолан киириэхтэрин буду төгүрүччү туруоххутун наада. Алталыы буолан киирэн иһин эрэ. Эп, уонна киирэн баран дьэ астыбыт уонна манна ылабыт бу. Тойон эрбэхпит уонна ыйар тарбахпыт иккардыгар кыбытабыт. Уонна буоллаҕына дьэ ханнык баҕарар чүмэчигэ бу өттүгэр манна эмиэ кии кэлиинэ батыаххыт суоҕа. Өссө эбии баҕар киирэр буолаха киирэр. Дьэрэ уонна буоллаҕына уматан бараммыт иннэ уурабыт сөп. Сиигирбэтэх өттүгэр уураан сиигирдэҕинэ умуллан хаалыаҕа. Уонна буоллаҕына бэйэҕит бу төгүрүк туоскутун ханан уурбуккутун дьэ өйдөөн эптиэ. Уонна буоллаҕына бурдукунаҕыт Уматан бараҥҥыт үчүгэйдик умайбытын кэннэ уураҕыт кураанах эригэр бу маһыгар наһаа чугаһаппакка уонна ууран бараҥҥын онно тохтуу түһэн баран үрдээх үчүгэйдик хара буруо уһууран таккыаҕа. Ол хара буруо эһи санаабыт санааҕар таххар, эһи баҕа санааҕыт. Эп диэн. Оччоҕуна дьэ ол тугу буоллаҕына эһиги бэйэҕитигэр үстүүтэ өссө туох буолан иһин айбахчыта бэйэҕитигэр иҥэринэн тардын ылар. Ол ону бэйэҕитигэр иҥэрдэххинэ дьэ ол билигин санаабыт санааҕыт бэйэҕитигэр иҥиэхтээх уонна дьэ ити санаабыт баҕаҕыт туолуохтаах диэн бэйэ бүгүлэрбит үөрэтэллэр. Дьэ эрэ, уурдубут эрэ. Илиигитин иэтээйиккин тока наһаа түргэнник уурума. Үчүгэйдик умайбытын кэннэ уураар. Умуллубат гына. Вот. Бу куоттарма сахара буратын. Үчүгэйдик таххабытын кэл, хорохто тахха илигинэ ылыман ээ. Хойуу буруота үчүгэй тахпытыҥ буо бу наһаа үчүгэйдик умайдыт. О, молодецтар. Сөп, дьэ көрүн эрэ хайдах курдук оҕолорбут буруола туохтара уоттара бу дьиҥнээх тус бэйэҕит уоккут бу. Онон дьэ уоккут, оҕолорум маппыт уоттара 9 үйэ тухары умуллары билбэккэ, кинилэр санаабыт санаалара, ыралаабыт ыралара барыта туоларын туһугар, дьэ бука бары билигин туохтубут бу күлэ хаалла дии. Онтон ылаҥҥыт бэйэҕитигэр маннык сүүспүт хабыллар хабаттатыгар туох уураҕыт? Харысхал оҥостоҕут. Бу хаамай хаһан да саха норуотун, саха дьонуттан сэргэлиттэн сүппэтэх улахан харысхалбыт бу буолар. Вот бу дьиэттэн такыахтыыл олох отуман, таххан баран сотуоххутун сөп. Сөп. Чара иккис алта киһи киирдэ. Эмиэ итинник сразу билигин умаппытынан оҥорбутунан барар. Оҕолор бу мээнэ оҥоһуллубат сиэр-туом эһиги улахан аартыкка таххан эрэргит быһыытынан дьэ бу хоруйан биһи улаханы бүгүн оҥотодум манан ими эти устааччы. Ос. Дьэрэ. Ой, оҕолорбут барахсаттан наһаа үчүгэй умайдылар дии бу. Ити итини хатыммат эрэ. А, ити бу Бу манна маты. Үчүгэйдик уонайбытын кэннэ үлэ. Тута түс. Вот, дьэ. Бо, дьэ наһаа үчүгэйдик хороойон таҕыста тиит буруота. Бо, хойуута өссө тахханар. Кэрэ, уонна уҥа илиигитинэн оҥостун ичи. Уҥа илиигит бу ыйар тарбаҕынан харысхал оҥостоҕут. Ханна да ыһыктарбыт биһи харысхаллаахпыт диэн санаа эһиэхэ сүрэххитигэр, быаргытыгар иҥиэхтээх. Дьэрэ, бүппүттэр туораан иһин, дальше киирэн иһин. Ити экзаменнэрбитигэр иин дьэ үчүгэй билиэт түбэстин иин. Иин барды сана. Былаана бу алгыспыт баһа сыаланнын, кинилэр истэригэр бу аһы кытта киирэн өссө дьиҥнээхтик иҥнин диэммит сахалыы алаадьынан, саламаатынан уонна үрүҥ илгэнэн эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү саамай күүрүүлээх күҥҥүтүнэн дьэ уруйдаан, айхаллаан айах туттахпыт буоллун. Саамай бу дьэ алгыска туттуллар биһи алаадьы ыһыккытын ханна да тиийдэххитинэ умнубат буолаарын, киһи ыраах тэлэһийэн сырыттаҕына алаадьы ыһыта барахсан киһиэхэ төрөөбүт дойдуну санатан сүрдээх үчүгэйдик бу Дьэ, бүгүн алгыспытын өссө ситэрэн-хоторон, биһигини саха буоларбытынан, сахалыы да тылгытын хаһан да умнубан диэн саха ырыатын өрүү үрдүктүк тутун диэммит, дьэ, сахалыы аны ырыанан эһигини тойугунан алгыспытын ситэрэн-хоторон киириэххэйин. Сахалыы амалайбыт алгыспыт, туойукпут эһигини өрүү арыаллыы, араҥаччылыы, арчылыы сырыттын диэн туран дьэ билигин бука бары сүһүөхпүтүгэр турабыт. Уонна дьэ үс утахтаах өбүгэлэрбит иһиттэттэн чорооннортон эһиэхэ бу үрүҥ илгэни уунабыт. Ону сразу иһимэн бары бииргэ тэҥҥэ иһиэхпит ээ. Тэҥҥэ иһиэхпит ылан. Этиэх аҕылыахтара билигин. Араҥаччыны сырыттыннар диэммит бүгүн биһиги үөһэ үрдүк айыыларбытыттан көрдөстүбүт. Онон дьэ тоҕус хаттыгастаах халлаан олохтоох үөһэ үрдүк айыыларбыт эһигини ханна да ыһыктаргыт араҥаччылыы сырыттыннар. Уонна бүгүн биһидики мичик гынан, күлүм гынан, үтүө харахтарынан көрбүттэринэн махтанан туран уонна инникитин биһигини араҥаччылыы сырыттыннар диэммит дьэ кинилэр диэки бу чороонноох үрүҥ илгэбитин үс төгүл өрө анньан бараммыт иһэн кэбиһиэхэйин махтанабыт ол аата. Ол аата биһи кинилэргэ сүгүрүйэбит, ол аата биһи кинилэри кинилэргэ эрэнэбит. Дьэ, дьэ уонна иһэн олоҕун дорбоппут. Дьэ, оҕолорум барахсаттар, айыыһыттаргыт арыалластыннар, эйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, аартыккыт арылла турдун, санаабыккыт барыта хатаннын, толкуйдаабыккыт барыта тобулуннун, баарбыккыт барыта барҕардын, ыралаабыккыт барыта ыпса турдун. Доу! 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 Биһиги гимназия учууталларын оҕолоро андаҕайабыт. Оскуолабыт оскуолабыт үгэстэрин өрүү үрдүктүк тута сылдьыахпыт. Андаҕайабыт! Тапталлаах учууталларбытын куруук убаастыы саныы сылдьыахпыт. Андаҕайабыт! Үөрэх кыһатыгар ылбыт билиибитин үчүгэйгэ эрэ туттуохпут. Андаҕайабыт! Бииргэ үөрэммит доҕотторбутун өрүү сүрэхпитигэр илдьэ сылдьыахпыт. Андаҕайабыт! Гимназист аатын үрдүктүк тутуохпут. Андаҕайабыт! Үчүгэй үлэһит киһи буола улаатыахпыт. Андаҕайабыт! Оскуолаҕа атаарбыт сылларбытын өрүү сүрэхпитигэр санаан илдьэ сылдьыахпыт. Андаҕайабыт! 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 Ол хобустук. Ким иилэрий? Тэтиэхпит билигин. Түмүллүбүт баҕа санааны биһиэхэ батын Самый фитнестээх ону күлүүһү хатыахтара Максим, Галя уонна Маша. Дэрэ? Военкомат онтуруор кэлэн турабыт. Манна буолбуттара элбэх историческай событиелар. Ол курдук мантан сэриигэ аттаммыттара. Биһи билэрбит курдук 2 тыһыынчаттан тахса киһи сэриигэ баран кыргыспыта. Ону тэҥэ мантан барбыттара көһөрүүгэ. Онон буланы бу Чурапчы саамай бу элбэх өйдөбүнньүк кэмнэрэр манна кэлэннэр туох билэринэн көрсөн бараллар. Манна биһи памятник баалар бу манна хас биирдии сэриигэ барбыт киһи ол курдук эһи бары биир манна аймахтардаах буолуохтаах сэриигэ барбыт ол дьоннор ааттара манна суруллан турар. Манна биһиэхэ баар бу геройбут Гаврил Дмитриевич Протодьяконов памятнига. Онно кини сэриилэспит пушката баар. Дьонон эһэ ханна да тиийдэргит, чороччугутар кэллэххитинэ манна кэлэҥҥит, өйдөбүнньүк манна тураҥҥыт бэйэҕит эмиэ баҕа санааҕытын сүгүрүйэн барыаххытын наада. Дьэ билигин буоллаҕына биһиги хайыбыт сүгүрүйүү сиэрин толоробут. Онно буолан мин ыҥырыахпын баҕарабын былырыыҥҥы капитаннара строевой хаамыы капитаннарын командирдарын тохсус кылаастаах эрэ Командирдар. Хатка. Күндү мааны оҕолорбут, бүгүн эһиэхэ наһаа үчүгэй ураты күн буолла. Биһиги төрөөбүт Чурапчыбыт устун бу экскурсиялаан түмүк сиргэ кэлэн турабыт. Онуоха буолла биһи тиийэн кэллибит ханна? Интернат оскуола томторо диэн биһиги ааттыыбыт бу норуот этэринэн. Бу буоллаҕына үөрэх сайдыы саамай киинэ буолбут. Чурапчы дьонун Чурапчы дэппит, саха норуотун саха дэппит, үөрэх билии тарҕаммыт. Саамай-саамай бу дьэ үөрэх сайдыы биэрбит биир ытык томторугар интернет оскуола томторугар кэлэн турабыт. Онно хайдах этэй диэтэххэ, 1934 сыллаахха бу Саха сиригэр оҕолору үөрэтэр учууталлар тиийбэттэр диэннэр Саха СССР Верховнай Советын уурааҕынан биһиэхэ 34 сыллаахха Чурапчытааҕы педагогическай техникум аһыллыбыт эбит. Бу техникумҥа дьэ Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, бу саамай илин эҥэр оҕолоро кэлэннэр учуутал идэтигэр үөрэммиттэр. Ол Чурапчы педтехникума ханан турбутай? Бу диэкинэн тутуллубут эбит. Манна үрдээх элбэх корпус тутуллан, оҕолор үөрэнэр. оҕолор олорор корпустара тутуллан, дьэ бастакы Саха сиригэр учууталлары Чурапчы бэлэхтээбит эбит. Бу Чурапчы педтехникумун барыта 669 выпускник бүтэрэн, Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр тарҕанан оҕолору үөрэппит эбиттэр. Онон биһиги Чурапчыбыт наһаа историческай суолталаах. Кэлин туох аһыллыбытай оҕолор манна бу Чурапчы педагогическай училищет кэнникими аһыллыбыта дии физкультурниктары үөрэтэр. Ол баазатыгар билигин бу аан дойдуга суох туох турарый? Көрүҥ эрэ, Саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойдуга тыа сиригэр бастакы үрдүк үөрэхтээх физруктары бэлэмниир педагогическай институт турар. Онон дьэ биһиги улууспут хайдах курдук улахан сирин биһиги биллибит да. Бу бастакы педагогическай училище туһунан маннык кинигэ баар оҕолор. Дьонтон буоллана билигин бу бу көрүн биһиннибитигэр Чурапчы эбэтэ турар. Онон буоллаҕына саха киһи саха киһитэ хаһан баҕара сиэр толорор. Билигин буолла биһиги оскуолабытыттан арахсаары сылдьаммыт сиэри-туому толоруоҕун уонна дьэ биһиэхэ Чурапчыбыт үүнэ-сайда турдун диэн эбэ кытылыгар чуумпутук киирэн эһиги бэйэҕит туохха бырахпаккыт оҕолор күөлгэ.